Bonjour à toutes et à tous, c'est Tianfi26 et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Une vidéo de pêche aux cendres et de la perche en street fishing. Donc oui, la dernière vidéo de 2016. Donc j'ai mis un paquet sur les montages. Donc j'espère qu'elle vous plaira. Et à bientôt dans une nouvelle vidéo. Ouais, mais il faut passer par-dessus et tout. Ouais. Ah, attends, c'est bon, je passe. Ouais, il fait 160. Essaye de pas le décrocher. Je l'ai loupé juste avant. Ouais, il est beau. Attends, je vais éteindre la caméra. Un joli petit centre de 55. Voilà, on va relâcher ça. Voilà. Poisson. Une petite perche. Ouais. Voilà. Une petite perche. Une perche. Putain, elle est belle, hein. Attends, je vais faire pareil que pour tout à l'heure. Je vais pas la dropper. Tu descends, s'il te plaît. Putain, elle est belle. Oh, décroché. Oh, c'est joli aussi. Un cendre? Non? Un deuxième cendre. Ouais, je vais dropper. C'est bon, celui-là? Ouais, là, il n'y a pas... Y a pas photo, il est bien petit. Voilà, joli petit cendre. Ah, petite perche. Oh, les couleurs qu'elle a, elle, par contre. Oh, comme elle a chopé mon leurre. Comment on va faire ça? Voilà. Une petite perche. Tony. Ouais, juste en dessous de la bouche. J'ai pas fait exprès. Oh, une jolie perche. Une jolie perche. Une très belle perche même. Voilà. Voilà, une belle perche.
Donc voilà, la vidéo est terminée, j'espère qu'elle vous aura plu. Je vous invite à liker, à commenter, à partager et surtout à vous abonner. Et je vous souhaite de bonnes fêtes de fin d'année et une nouvelle année pleine de réussite. Et j'espère que vous exploserez vos records. Et à bientôt, salut!